Vizita surpreza ne'ebé hala'o husi ekipa konjunta lideradu husi Komisaun Funsaun Públika atu fó solusaun ba servisu administrasaun. Objetivu husi vizita surpreza ne'ebé hala'o husi Komisaun Funsaun Públika, Komisaun Anti-Korrupsaun, Inspetora Jerál Estadu no Patrimóniu Estadu ne'e atu haree direta lala'ok servisu administrasaun iha munisípiu Viqueque. Hafoin vizita surpreza, Komisáriu Komisaun Funsaun Públika Asuntu Disiplinár hateten, ekipa konjunta ne'e halo vizita surpreza hamutuk tanba problema ne'e funsionáriu sira hasoru iha terrenu la hanesan. Nune'e Komisáriu Funsaun Públika Asuntu Disiplinár hateten, vizita surpreza ne'e la'ós atu buka funsionáriu nia sala, maibé oinsá fó solusaun ba problema sira ne'ebé funsionáriu sira enfrenta. Iha vizita surpreza ne'e ekipa konjunta deteta problema barak, liuliu iha instituisaun no estadu barak mak kuaze la iha fasilidade atu apoiu funsionáriu sira-nia servisu. Falta de fasilidade, rekursus umanus, ekipamentus ne'e sei menus liu. Iha transporte, ezemplu, iha Terras, iha ne'ebá edifísiu iha, maibé funsionáriu sira-ne'e surat-tahan ida mós la iha, komputadór ida mós la iha, transporte ida mós la iha, sira atu kontrola ba iha terrenu, sira la iha transporte. Ida-ne'e mak presiza ita atu mai hadi'a para bele iha koordenasaun tenke la'o nafatin. Maski ekipa konjunta deteta problema menus fasilidade atu apoia servisu funsionáriu sira, maibé Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque hateten, la iha problema ne'ebé mak sériu. Dezafiu servisu ne'e sempre dezafia ema nia be naran saida para ita bele hala'o servisu ne'e ho di'ak. Tenke komprende didi'ak Dekretu-Lei 84/2023, tanba lae dala ruma ita sira balu ita ko'alia mós ladún be entende didi'ak. Balu dehan katak ita labele kolabora di'ak ne'e tanba razaun katak interpretasaun kona-ba be servisu sira-ne'e maka ladún a par ho dekretu-lei ne'ebé maka hato'o mai, hanesan fó mai be podér mai autoridade sira atu hala'o servisu. Daudaun ne'e ita bele buka ona solusaun, i ne'e ita ohin prezensa husi parte KAK nian, no mós be husi Funsaun Públika nian, ho mós husi Patrimóniu Nasionál nian. Ha'u hanoin dehan katak ho prezensa ne'e, bele ne'e mezmu surpreza, maibé ami dehan katak ne'e bele naroman ba ami. Vizita surpreza ne'ebé hala'o husi ekipa konjunta kompostu husi Komisaun Funsaun Públika, Komisaun Anti-Korrupsaun, Inspetora Jerál Estadu no Patrimóniu Estadu iha munisípiu Viqueque, atu monitoriza servisu iha instituisaun públika sira, hodi hatene implementasaun servisu sira-ne'e la'o tuir duni planu ne'ebé trasa ona, no problema sira seluk ne'ebé ekipa konjunta ne'e deskobre, sei hato'o relatóriu ba ministériu relevante, nune'e iha planu orsamentu jerál Estadu bele bazeia ba relatóriu. Vizita surpreza iha munisípiu Viqueque, ekipa konjunta kobre instituisaun Estadu hamutuk 10, no tuir planu ekipa konjunta ne'e sei kontinua hala'o vizita surpreza ba munisípiu sira seluk. Dilma Suzeti, GMN.